Punch-Out by Nintendo. 11 world-class contenders. Take them down with your controller, beat them all, and you've got a shot at Tyson's title. But for that, you've got to beat Mike Tyson. Mike Tyson's Punch-Out from Nintendo. Now you're playing with power. Heddiw ni'n mynd i neidio mewn i'r byd gemau retro ac edrych yn fwy fanwl ar y Nintendo Classic Mini. Felly, wrth i ni cychwyn, yn credu fan hyn, chi'n gallu gweld mae'r bocs bron yn union fel yr bocs greiddiol sydd yn neis iawn, a fi'n credu mae fe'n tynnu nôl yr nostalgia pobl sy'n oedran fi, falle bach yn hŷn na fi, sydd wedi tyfu fyny gyda'r bocsys greiddiol, wir yn gwerthfawrogi hwnna, achos mae fe'n dod â lot o atgofion nôl. A dwi'n credu yr un oedd dy fi, achos dwi'n cofiodd, mae'r bocsys yna, o'n i wedi cadw fe yn yr ateg am sbel, ond gyda lot o amser fi'n credu maen nhw'n torri, achos oedd polystyrene tu fewn, a ni'n cofio yn wedig, oedd dyn ni'r un gyda'r gwn coch, felly oedd Super Mario Bros a Duck Hunt 2 mewn un ar y cartridge, a oedd hwnna'n eitha cyffroes i gallu chwarae gêm o'n seithi. Mae'r gêm Duck Hunt mor syml, ond waw, chwarae hwnna ar CRT ar y pryd, oedd e'n ffantastig. Felly, gyda'i marciau llawn i Nintendo a mynd nôl i'r steil greiddiol o ran y bocs. A o ran y gemau sydd fan hyn, mae rai o'r classics neu'r mini consoles ma, so nhw wedi cael y gemau gorau, ond chwarae teg, mae gyda nhw, so'n siŵr os chi'n gallu gweld hwnna'n glir, falle chi'n gallu gweithio fe mas, o falle bach yn blurry, ond chi'n gallu gweld, mae Super Mario Bros, mae Super Mario Bros 3, beth arall sydd ni, mae Final Fantasy, The Legend of Zelda, Pac-Man, Castlevania, Kirby's Adventure, Metroid, Shadow Warriors, Donkey Kong, Mega Man 2 a Punch-Out. Wel, oedd dy fi'n tyfu yn fyny Punch-Out, Super Mario 3, Mario Bros, a dyna fe, really. Felly, ond o'n i'n ymwybodol o'r gweddill, achos o'n nhw'n eitha iconic, so da iawn, tiwr. Fi'n credu ma' nhw'n neud yn dda fyna i gael yr holl gêm. A fi'n gwybod, achos taw rai sydd wedi cael ei gwneud gan Nintendo yw'r rhan fwyaf o rain, felly mae hwnna'n helpu. Ond na, mae'n eitha cool, achos dyw hwnna ddim y restr cyfan chwaith. Hwnna yw'r rai sydd ar y cefn y bocs. Mae yna 30 i gyd, felly byddwn ni'n taro golwg arno nhw wedyn. Ond na, chi'n gallu gweld Ghost and Goblins, beth yw e? Bubble Bobble, Super C, Double Dragon 2 The Revenge. Mae yna gymaint o rai dda. So nhw'n rai, sneb yn gwybod am. Mae nhw'n rai chi eisiau mynd nôl a chwarae. Felly, chwarae teg. Mae'r eitha hapus. Fi'n credu nes i brynu hwn am 45 pint, ond mae problem yn y maes yma yw chi'n cael lot o bobl sydd fel nhw'n galw nhw'n scalpers sydd yn prynu lot o nhw ac yn gwerthu nhw off ar eBay a Amazon am lot fwy o arian. Felly mae hwnna wedi effeithio yn fawr y marchnad yma, dwi'n credu. Ond o ran just mynd nôl i, mae fe just yn edrych mor cute a hyfryd. A i unrhyw un oedd gyda atgofion a nostalgia melys, mae hwn yn rhywbeth sy'n anodd iawn beidio prynu. So, felly, nawn ni symud ymlaen
at rai o'r gemau. O'r bocs, nawn ni edrych yn gyflym ar sut mae fe'n edrych o'r bocs a'r gemau, pa gemau sy'n dod, a wedyn na i esbonio tipyn bach mwy am modio. Chi'n gallu modio'r consol i gael y casgliad cyfan a ROM hacks a popeth. Chi'n agor y bocs. Chi'n gweld, mae hwn yn eitha neis. Chi'n cael fel y llyfryn bach. Dyddiau yma, faint o bobl sydd yn edrych ar y llyfryn. Ond mae fe'n yr un steil a'r greiddiol. Yn amlwg, achos mae mini, mae'n llai, ond dwi'n cofio'r llyfryn yma gyda'r greiddiol, a dyna y llyfrynau fel yna yw'r cyntaf i ddiflannu yn anffodus. Mae fel yr un Wii, mae dy fi cwpl o reina, ond dyna sy'n digwydd. Ond mae jyst yn esbonio sut mae fe'n gweithio. Mae angen, os ni'n edrych ar beth sydd yn y bocs ar wahân i'r llyfryn bach, mae dechrau gyda'r controller. Lli gweld na, mae'r controller yn hyfryd. Mae fe'n gwmws fel y greiddiol, gwmws. Mae teimlad, a rhaid taw Nintendo sydd wneud achos weithiau pan mae cwmnïau eraill yn trio wneud y peth yma a nid nhw oedd gyda'r syniad greiddiol neu nid nhw oedd yn berchen ar yr controllers greiddiol neu'r console greiddiol, maen nhw'n wneud cawlach ar y controllers, ond mae dy fi ddigon o rain achos mae dy fi NES greiddiol a chi'n gwybod yn syth beth chi'n chwarae. Dwi wedi trio defnyddio efelychwyr gyda gemau Nintendo, ond dwi ddim yr un peth. Chwarae gêm fel Punch-Out, lle mae'r cywirdeb a'r amseru a popeth angen bod yn gywir iawn. Mae chwarae ar rhywbeth sydd just fel greiddiol ac yn gywir iawn o ran y teimlad, y botymau a popeth yn bwysig. Felly, a hefyd mae lot o gemau anodd iawn ar yr NES. Gemau platformer, mae gemau fel Castlevania, dyw rhain ddim yn gemau hawdd i'w orffen, felly os chi'n gallu cael unrhyw fath o unrhyw beth sy'n helpu chi gallu gorffen y gemau, a falle achos y teimlad, os chi'n chwarae oriau yn tyfu fyny gyda controller, os chi wedyn trio chwarae fe ar Xbox One neu Xbox 360 neu PS4 controller, so fe'r un peth, felly dyna i peth cyntaf. Mae'r diwedd y controller yma yn debyg iawn i cysylltiad y Wii. Os chi'n cofio nunchucks, fi'n credu yr un diwedd yw e, achos chi'n gallu defnyddio classic Wii remote gyda'r consol yma, sy'n neis hefyd. Felly, nawr, dyma ni. Cawn ni weld os ni'n gallu cael hwnna i ffocysu'n gywir. Un munud. Dyna ni. Waw. Right. Felly chi'n gallu gweld, mae fe modod. Mae dwylo fi ddim yn anferth, okay? A dyna ni. Felly, mae'r cefn wedyn, chi gyda HDMI, a wedyn cable chi'n gwybod fel yr micro USB cable yw hwn. Felly, a chi'n defnyddio micro USB cable mwyn cael y pŵer. Chi jyst yn gallu defnyddio unrhyw plug sy'n cael USB. Fel cable sy'n chargio ffôn Android. Mae hwnna'n gweithio'n iawn. Ddim y USB-C, rhaid nodi hynny, ond yr un micro USB. Felly, mae'n neis iawn. 2 port. Mae dim ond un controller sy'n dod gyda fe, ond i fi oedd hwnna'n iawn. Achos, mae dy fi classic Wii controller, gallwn ni plygio mewn un arall. Os oes un beirniadaeth,
am y controller yw bod hyd y cable. Tiod, fel arfer, mae pobl, os ych chi'n chwarae fe yn lolfa neu ar soffa, mae angen fwy na, beth yw hwn, fel hyd braich fi, tua metr, fe ar y mwyaf, falle ddim hyd yn oed metr, tiod, oedd hwnna bach yn siomedig, ond na, gyda set-up personol fi, fel arfer dwi'n neud e ar y desg yma, mwyn neud streamio a creu fideos a bethau, felly dwi ddim yn sboilio fe gymaint a hynny i fi, ond tiod, os dwi eisiau rannu rhywbeth gyda pobl eraill a mynd i'r teledu mawr yn y lolfa a pethau, mae fe bach yn lletchwith i gorfod bod reit o flaen y teledu mor agos a hynny. Felly, Hefyd, rhaid dweud, mae yna 8-bit DOE adapters chi'n gallu cael i roi mewn fan hyn, a wedyn mae hwnna'n galluogi chi i defnyddio unrhyw controllers diwyfren. A efe Bluetooth yw e? Fi'n credu Bluetooth yw e. Felly mae hwnna'n neis, so gallech chi chwarae. Mae'r opsiwn yna i chwarae gyda'ch controllers PS4 neu Xbox 1. So mae hwnna'n posibiliad. A mae 8-bit DOE hefyd, ond byddwn ni wastad yn prynu pethau gyda gwifrau yn lle diwyfren, achos unrhyw fath o input lag chi'n cael o ran gwasgu'r botymau, mae'r gemau NES, y Nintendo Entertainment System, yn rhy anodd i gael unrhyw fath o lag. Felly os chi gyda lag, sdim gobaith. Oedd yn digon anodd nôl yn y dydd, pan chi ddim gyda unrhyw problem fel yna, ond os chi'n trio wneud hwnna nawr, waw, rhaid bod chi'n lwcus iawn. Dyna gyd i gallu trio curo'r game. Wel, sdim gobaith, byddwn ni'n dweud. Felly, na i just mynd ati nawr i plygio popeth mewn. Felly, ni'n gallu edrych nawr trwy'r restr yna o'n ni'n trafod. Felly Mario Bros, Kirby's Adventure, Kid Icarus, Ice Climber, Gradius, Ghosts and Goblins, Galaga. Felly clasuron i gyd. Chi bendan yn cael gwerth eich arian o ran gemau sy'n dod gyda fe. 3D game, Excitebike, Dr. Mario, Double Dragon 2, Donkey Kong Jr., Donkey Kong 1, Castlevania 2 Simon's Quest, Balloon Fight, The Legend of Zelda, Final Fantasy, Castlevania 1, Bubble Bobble, Zelda 2, The Adventure Link, Super Mario 3, Punch-Out, Tecmo Bowl, Super Mario 2, Mario Bros, Super C, Star Tropics, Pac-Man, Ninja Gaiden, Metroid, Mega Man 2, Mario Bros, Kirby's Adventure. So mae ar dyna ni nôl i'r dechrau. Chi'n gallu gweld fyna, mae yna oriau o adloniant fyna gyda'r gemau chi'n cael, a maen nhw'n gemau o safon, eitha eiconig yn y gyfres. Ond beth, fel gyda pob un o'r consoles yma, y reswm arall dwi wedi prynu gymaint o nhw, yw dwi'n hoffi modio pethau i gallu wneud mwy nag y greiddiol. Felly, gyda'r un yma, mae yna mod o'r enw Hackchi, a chi'n, os dwi'n gwasgu reset ar hwn, chi'n gallu, mae fe'n bwtio mewn a mae fe'n dweud y gair. So, os oes diddordeb da chi, a mae gyda chi un o'r mini consoles yma, chi'n gallu edrych e fyny a gweld sut i'n neud, achos mae'n hawdd iawn. Hawdd iawn gallu modio fe a cael e yn gweithio. Felly, beth mae'r mod yn neud? Wel, chi'n gallu llwytho holl llyfrgell NES. Felly, Hackchi. Chi'n gallu llwytho'r holl llyfrgell NES wedyn.
mewn, does dim rhaid i chi roi USB yn, mewn i'r dim, unwaith mae fe wedi wneud, be chi'n neud yw chi'n cysylltu eich gwifren mewn i'ch PC, trosglwyddo cwpl o ffeiliau, a wedyn chi'n gallu ychwanegu rhagor o ROMs, so, felly rhagor o gemau. Mae casgliad cyfan dy fi nawr o'r o gemau NES. A edrych ar hwnna, chi'n gallu cael y lluniau hefyd o'r gemau. Felly dyna pup fan hyn. Os dwi'n mynd nôl. Just mynd mewn I game sy'n dangos chi. Dyna ni. Nigel Mansell's World Championship Challenge. Mae'n gweithio'n gred. Right, os dwi eisiau mynd mas wedyn, just mynd close content. So mae opsiynau gwahanol be chi'n gallu neud gyda hwnna. A chi jyst mynd mas. Dwi wedi rhoi hotkey fan hyn, so chi'n gallu mynd mewn a mas yn gyflymach, ond achos dwi ddim wedi chwarae ar y console yma ar spel, mae'n jyst rhaid I fi cofio beth yn union yw e. Felly dyna ni. So popeth yn a P fanna. Chi'n gallu arbed neu cadw'r gêm. Mae yna pwyntiau cadw ar unrhyw pwynt yn y gêm. Fel gyda'r NES greiddiol, chi'n methu wneud hwnna, ond gyda'r y mini consoles yma, chi'n gallu arbed felly mae'n neud yn haws I drio curo'r gêm. A dyna ni. Chi angen mynd fyna I back. Okay. O'n i'n meddwl, pam dwi ddim yn mynd nôl? So chi'n mynd nôl trwy gwasgu back, a chi'n gallu gweld, dwi wedi labelu nhw fel na. Dwi'n credu mae yna un arall dwi eisiau dangos I chi. Ond na, byddwn ni'n bendant yn dweud, mae fe'n werth os chi eisiau cael profiad ar screens newydd a teledus newydd. Mae'r consoles mini yma yn ffantastig, a o peth mawr I fi oedd y controller a chwarae ar y controller oedd y fwy debyg i'r greiddiol na o'ch chi'n gallu cael. Felly, na trio ffeindio rhywbeth arall. So, ti'n gallu chwarae gemau fel greiddiol, neu'r llyfrgell greiddiol, ond hefyd, chi'n gallu chwarae ROM hacks. A mae dwi wrth fy modd yn ceisio wneud ROM hacks a rhoi cyfieithiadau Cymraeg mewn I gemau. Felly, gallu wneud hwnna ar console fodern, ond, wel, wneud ar un o'r consoles, mini consoles neu'r classic consoles yma, a gweld ar sgrin mawr yn chwarae fel greiddiol, mae hwnna I fi yn rhywbeth o'n I fel, oh my gosh, mae rhaid I fi trio ceisio wneud hwnna. So gobeithio gallai dangos I chi un nes I gynharach. Pan dwi'n dweud nes I, maeth y cymuned sydd ar ein sianel Discord yn chwarae wneud a Kieran sydd yn dilyn y sianel hefyd, naeth cynnig hwn. Os fi'n gallu ffeindio fe, ble mae fe? Felly, ydw I wedi rhoi e fan hyn? O, dyma ni, Chippendale Cymraeg. So dyna un. Oedd person a person, roedd hwnna fod yr un peth. Ond naeth, gang, naeth Josh wneud hwn. Gang, ni gyda yseiniad, mae'n cymydog bach Mandy wedi colli ei chath. Mae hyn yn swyddi'r ceidwad achub. Na I mynd ymlaen Chip a gwasgaru rai pethau. Fe all helpu ti allan.
wrth i ni chwilio'r dref. Syniad da gadget, agwedd bendigedig Dale, newn ni ddechrau ar y llwybr yma, Monty. Mae angen i ti a Zipper darganfod un o'r cwn mecanyddol ryfedd rydym wedi gweld heddi yn y parc lleol. Cwn mecanyddol? Iawn, wrth gwrs, Chip. Cychwynnwn ni nawr. Ni'n ddibynadwy iawn. O, dyma ni. Cool. Felly, stuff fel na. Yeah. Angen cofio... O, dyna ni! Nes i wneud e tro na. Felly chi'n gallu gweld, mae'n edrych yn gret. Does na ddim fel unrhyw fframiau yn cael ei sgipio o gwbl. Chi'n gallu cael hwnna weithiau gyda efelychwyr. Mae'n edrych i redeg ar y cyflymder cywir. Cadw mas o ffordd o'r cwn yma. So nhw'n gallu dringo, felly ni'n iawn am y tro. Ond ie, mae'r lliwiau, mae popeth mor debyg i'r greiddiol. A os chi'n meddwl, mae rhain yn cael ei marchnata fwy fel tegan, rhywbeth sydd ddim yn ddrud ofnadwy i gymharu gyda consoles fwy newydd neu fwy modern. A na, mae'n ffordd gwych o chwarae gemau NES greiddiol a ROM hacks. Felly byddwn ni'n bendant yn dweud, os chi'n gallu ffeindio un eitha rhad ail law neu ar eBay neu beth bynnag, maen nhw yn lot o hwyl a gwerth cael. A mae'n eitha neis bod chi'n gallu modio nhw a wneud ROM hacks eich hun a llwytho hwnna mewn a chwarae fe gyda'r controller yma a dangos i bobl. So dwi'n credu dyna byddwn ni'n edrych ymlaen a ddangos i bobl a wneud rhyw ROM hack random ar yr NES a wedyn gweithio gyda roi ar hwn a wedyn mynd draw tŷ ffrind neu mynd i criw a dangos iddyn nhw a cael nhw i chwarae fe a gallu gwella fe a pethau fel yna. Felly na, mae wedi bod yn lot o hwyl a dwi'n credu nawr fi wedi gosod popeth fyny byddwn ni falle fwy debygol o chwarae fwy o gemau NES. Credu chi'n mynd trwy cyfnodau. Mae hynny'n eitha neis, y sgrin yma. Fel os chi ddim yn gwasgu unrhyw beth am spel, mae Mario bach yn dod a Luigi. Felly dyna ni am heddiw. Gobeithio gwneud fideo cyn bo hir a am fwy o caledwedd a consoles mini eraill. Iawn. Diolch, pob hwyl, ta-ra. The Power Glove for your Nintendo Entertainment System. Now you and the games are one. Everything else is child's play.